Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Бүгін біз әдәбият һәм әдәби тәнқид торышы тураһында һөйләшербез. Программабыҙҙың ҡунағы шағир, журналист һәм тәнҡитсе БДУ профессоры Фәнил Күзбәков. Фәнил Тимерьянович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, ниндейҙер илдә, донъяла иҡтисади көрсөк булған саҡта әҙәбиәттә ниндейҙер ҡыйынлыҡ, ауыр осор кисерәләр кеүек. Шулай ҙа бүгін әҙәбиәт торошон һеҙ нисек баһалайһығыҙ? Ысынлапта, айырыуса 90 йылдарҙа иң юғары етәкселәр мәҙәниәт көтөп торор тинеләр. Мәҙәниәт көтөп тора алмай, ул рухият. Әҙәбиәт менән шул мәҙәниәттең эсендә рухият менән туран-тура бәйле. Рухияттың төп сығанаҡтарының береһе тип әйтермен мин әҙәбиәтте. Әҙәбиәт булмаһа, әйтәйек, сәхнә әҫәрҙәре лә тумай, музыканы битендә шиғриәттең, әйтәйек, ҡанаты тиҙәр. Ҡоштоң үҙе булмағас ҡанат булыуҙан ниндәй мәғәнә әйтәйек. Яғни һүҙ сәнғәте бөтәһенең дә нигеҙендә ята. Күп беҙҙең мәҙәниәт тармаҡтарының, йүнәлештәренең нигеҙендә һүҙ сәнғәте. Һәм бына бөгөн шул ҡараштың эҙемтәләрен күҙәтәбеҙ һамаҡ. Шуның эҙемтәләре һаман, сөнки бына нисек әйтергә был осраҡта. Был рухияттың теге шундай көрсөккә төшөүе, улны бер быуында ғына төшөрөргә мөмкин, юҡҡа сығарырға мөмкин. Ә уны барлыҡҡа килтерер өсөн, инде теге бер ирешелгән кимәлгә еткереү өсөн бер нисә быуын кәрәк булыуы мөмкин. Ә беҙ бер быуынды юғалттык. 20, бына тәүәл генә әйтеп ҡараһаң, реформалар башланды 86 йылдан, әйтәйек, 86 йылдан. Ул реформаларҙың эҙемтәләре бөгөн дә дауам итә. Беҙ әле ниндәйҙер теге, бына 8 йылда, әйтәйек, ҙур ғына кризис булып алды. Мына көтөлә тип тағыла прогноз яһайҙар бит инде. Яңынан бер ҙур ғына, унан да ҙурыраҡ кризис булыуы мөмкин тип. Бына бындай осраҡта, әлбиттә, әҙәбиәткә, ғөмүмән мәҙәниәткә, рухиәткә иғтибар беренчелек кәмей, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Сөнки кешегә шулай да тәү сиратта ашарына, эсеренә кейенергә кәрәк, йәшәрлек урыны булырға тейеш дип уйлай ул. Ләкин гел шуны ғына ҡайғыртһа, әҙәм балаһы, ул кеше булараҡ алға китә алмаҫ ине. Бына ошоно беҙ онотоп, нисек ҡыйын булмаһын, быны һис кенә лә оноторға ярамай. Һәм шул иҫәптән, бәлки бөгөн беҙ әҙәбиәткә булған үҙебеҙҙең юғарылыҡтан ҡараған ҡарашыбыҙҙы нисектер әҙерәк кәметергә тейешбеҙҙер, бары тик яҙһындар тип кенә әйтергә тейешбеҙ. Бына ошондай ҡараш дөрөҫмө ул һеҙҙеңсә? Был осраҡта, әлбиттә, ҡырҡа ғына әйтеүе ҡыйын тиер инем мин. Ҡырҡа ғына әйтергә ярамайҙыр. Ниндәйҙер кимәлдә бигерәк тә йәштәргә һаҡ килергә кәрәк. Сөнки ғөмүмән ижад кешеһе, ул шундай теге нескә күңелле, уның күңелен китеүе оҙаҡ түгел. Оҙаҡ түгел. Уны мин әҙәби тәнҡитсе булғас, үҙем яҡшы беләм, тоям, һәм үҙем шулай уҡ шағир булараҡ та әйтә алам. Үҙең тәнҡитсе булһаң да, үҙеңә ҡарата ниндәйҙер һин ҡабул итә алмаҫлыҡ һүҙҙәр әйтелһә, ҡыйыныраҡ була шулай да. Ләкин нисек кенә булмаһын, әҙәби тәнҡит тә булырға тейеш. Әҙәби тәнҡит, әлбиттә, һүҙһеҙ булырға тейеш. Ауырыуҙы бит, әйтәйек, йәлләп кенә дә бала булмай. Ауырыуҙы дөрөҫ, әйтәйек, диагноз ҡуйылған икән, аны дауалау өсөн ҡайһы берҙә хирургик нейҙә кәрәк, формаларҙа кәрәк. Шуның һымаҡ әҙәби тәнҡиттә лә, әлбиттә, һаҡ иш итергә кәрәк, һүҙҙә юҡ, һаҡ иш итергә кәрәк. Ләкин ҡайһы бер осраҡта нисек бар шулай, теге дөрөҫөндә, ысынбарлыҡта нисек шулай эшләргә кәрәк. Яғни нисек талап итә әҙәби процесс, әҙәбиәттең киләсәге, шуны күҙ уңында тотмайынса булмай. Бына бөгөн беҙ беләбеҙ, интернет беҙҙең бөтөн сфераларға ла үтеп ингән, шул иҫәптән әҙәбиәткә лә. Әҙәби блог барлығын беләбеҙ ҡайһы бер яҙыусыларҙың, һәм шул уҡ ваҡытта онлайн әҫәр яҙыусы йәштәребеҙҙә күҙгә салынып ҡала. Бына ошондай күренештәргә һеҙҙең ҡараш ниндәй? Әлбиттә, яңы формаларҙы, беҙҙең осраҡта интернетты файҙаланыр кәрәк. Дөрөҫ файҙаланыр кәрәк. Бына ошо интернет ярҙамында үҙенә күрә бер жанр барлыҡҡа килә тип әйтермен мин. Бына лайктар ҡуялар икән, улар халыҡ, уҡыусылар үҙҙәренең ҡараштарын, фекерен белдерә. Ул үҙенә күрә фекер белдереү. Ләкин бына ошо фекерҙәрҙе белдереүселәргә күпмелер дәрәжәлә әгәр ҙә махсус, белгес, был осраҡта әҙәби тәнҡитсе ниндәйҙер үҙенең өҫтәлмә ҡарашын йәйеп, йомғаҡлап, һығымта яһап әйтһә, бигерәк тә шәп булыр ине. Күп осраҡта лайктарҙы һәм комментарийҙарҙы әҙәби тәнҡит менән алмаштыралар һәм үҙҙәрен бигерәк тә оҫта
белгесте белеләр, шулаймы? Әйе, был берсектән икенчесеккә һугылу бар әлбәттә. Берсектән икенчесеккә һугылу, монда инде айырылса теге сикте белмәгән әүдем иратсылар дип әйтәйекме, бәлки ул иратсы дип әйтү бик үк урынлы ла түгелдер. Әдәбиятта ул хатта гомеренә бер генә әсәр язып, үзенең исемен мәңгеләштергәндәр етерлек бит инде, бер генә әсәре менән дә. Ә бында инде күпме һин тапырсынма, күпме үҙеңде күрһәтергә тырышма, ул йылдар үтеү менән бөтәһе теге ҡойолоп төшөү мөмкин. Теге ялтырауыҡтар, биҙәүестәр, улар бигерәк тә ижад эшендә улар оҙайлы түгел. Бына был йәһәттән минең шунда уҡ иҫкә төшә Зәйнәб апай Биишеваның «Һөнәрсе һәм өйрәнсек» дигән хикәйәте. Бик мәғәнәле, бик төплө итеп яҙылған. Хатта тотош 10 йыллыҡтар, әйтәйек, быуаттар үтһә лә, ижадсының эше барыбер ҙә ҡала. Ҡайһы өлкәне алһаң да ижадсының эше ҡала. Бар ваҡытлыса әҫәрҙәр бар бит инде. Әлеге лә баяғы беҙ үҙебеҙҙең әҙәбиәт өлкәһенә әйләнеп ҡайтһаҡ, әҙәбиәттең алдынғы, әйтәйек, фронта дип әйтергә мөмкин, хатта публицистиканы, публицистик әҫәрҙәр әйтәйек, публицистик. Ҡайһыларҙар әйтеү мөмкин. Ул публицистика ул үтебенә, художестволы әҙәбиәткә лә үтебенә. Публицистика. Үҙенең теге публицистик дигән һыҙаты менән дип әйтермен мин. Улар бит көндәлек проблемаларҙы хәл итергә ярҙам итә. Демәк, көндәлек проблемаларҙы хәл итергә ярҙам иткәс, оран рәүешендә яңғырағас, уларҙың да кәрәге бар. Уларҙа кәрәге бар, ысынлап улар әҙәбиәткә алыҡтыра, шулай. Әҙәбиәткә бер яҡта алыҡтыра. Икенсенән, бөгөнгө проблемаларға тап ана шул художник күҙлегенән ҡарарға ярҙам итә. Алар үҙҙәренең бурысын үтәгәс, әлбиттә, алар сафтан сығыуы мөмкин. Ул тәбиғи. Мына шул тәбиғилекте ҡабул итергә кәрәк. Тәбиғилекте. Ягъни уларҙың көнө мына шулай билдәләнгән. Тәбиғәттә бар бит инде бер көнлөк күбәләктәр бар әйтәйек. Мин бында күбәләкте әле теге кәмһеткән планда әйтмәйем. Әҙәбиәттә мына шундай еңел елпә күбәләктәр тигәндән түгел. Ләкин бына шундай теге тәбиғәттәге кеүек үк күбәләктәрҙең дә үҙ күркәмлеге, үҙ урыны бар, үҙ урыны бар, үҙ вазифаһы бар, үҙ бурыстары бар. Шунан сығып эш итергә кәрәк. Улар хатта бер көнлөк булһа ла, тимәк, үҙ бурысын үтәгән икән. Һәйбәт. Бер көнлөк әҫәр дә булыуы мөмкин. Һәйбәт. Ләкин уларның бер көнлөк икәнен әҙәбиәтсе аңлата алһа, бигерәк тә һәйбәт. Һәм үҙе аңлаһа. Әлбиттә, үҙе аңлаһа, шулай уҡ, әлбиттә. Бына һеҙ тәнҡитсе булараҡ ниндәйҙер бер әҫәрҙе уҡып, шуға ниндәйҙер мотлаҡ тәнҡит мәҡәләһе яҙғығыҙ килгәнегеҙ бармы? Ғөмүмән тәнҡитсене нимә илһамландыра? Ҡыҙыҡ һорау. Ысынлап та ул илһамландыра тип ҡарау дөрөҫтөр тип уйлайым мин. Тәнҡитсе лә, әгәр ҙә ул үҙе лә әҙип икән, беҙҙә бар төрлө тәнҡитселәр. Был да әле теге күрһәтмәй. Был насар тәнҡитсе, ни тәнҡитсе тигәнде аңлатмай. Бар тәнҡит менән генә шөғөлләнгән тәнҡитселәр. Әйтәйек, Белинский шулай уҡ драматург булараҡ башлап ҡарай ҙа, ул аңлай, уның төп эше, эшмәкәрлеге әҙәби тәнҡитте. Һәм ул әҙәби тәнҡитте әҙәбиәт өсөн генә түгел, йәмғиәтте күтәреү өсөн файҙалана. Йәмғиәттең проблемаларын хәл итеү өсөн файҙалана. Дөрөҫөндә ул төплө тәнҡитсе шулай эшләргә тейеш. Әҙәбиәттең проблемаларын гына менән генә сикләнмәйенсә, ул йәмғиәттәге проблемалар тураһында ла уйларға тейеш. Бына ошонан сығып эш итһәк, тәнҡитселәрҙең дә төрлөһө бар. Шулай итеп, ул махсус рәүештә профессионал дип әйтәйек, белгес булараҡ әҙәби тәнҡитсе шуны белән генә шөғөлләнә махсус рәүештә. Бар бер нисә йөктө бер юлы тартып алып барғандар. Үҙе әйтәйек, проза өлкәһендә эшләйме, шиғриәттә эшләйме, һәм шул кимәлдә әҙәби тәнҡит менән дә шөғөлләнә. Бына мин үҙемдә шиғриәт һәм әҙәби тәнҡит менән шөғөлләнә дип иҫәпләйем, һәм башҡалар да шулай ҡабул итә тигән фекерҙәмен, яңылышмаһам. Һәм һеҙҙе нимә илһамландыра, ниндәй әҫәрҙәр? Бына шунан сығып әйткәндә, мин әлбиттә тәү сиратта иғтибар итәм, шиғриәтте шиғриәт итеүсе тәү сиратта образлылыҡ. Ләкин образлылыҡ ҡына ла етмәй әле. Әгәр ҙә анда фекер булмаһа, сәскәләрҙе теге данлап, сәскәләрҙе осҡан ҡорттарҙы күреп, күбәләктәрҙе күреп, улай ғына түгел. Анда ниндәйҙер фекер булырға тейеш, фәлсәфә булырға тейеш. Бына ошо образды күтәрә алған
фекер, фәлсәфә булырга тиеш. Шул осракта ул ысын мәгънәһендәге әҫәр булып етешә дигән фекердәмен мин. Һәм тәнҡитсенең тап ошо әҫәргә әҙәби тәнҡит мәҡәләһе яҙғыһы килеп, ҡулы ҡысып ҡына тора. Бындай осракта була сынатта шундай уҡып сығаһың да, моның тураһында яҙырға кәрәк дип уйлайһың. Ҡайһы бер осракта ҡәләмдәштәр үҙҙәре үк әйтән, һин минең турала яҙа алмаҫһың микән дип. Ғәҙәттә миңә мына шундай йомшаҡ мөнәсәбәт, йомшаҡ ҡына итеп мөрәжәғәт итәләр. Йомшаҡ ҡына итеп, һин яҙа алмаҫһың микән дип. Яҙа әле тип теге ниндәйҙер теге нәйтеү, ҡушыу тигән нәмә юҡ. Һәм һеҙҙең аҙаҡҡы, тип әйтәйек, тәнҡит мәҡәләләрегеҙҙең береһе ул Ғәли Ибраһимовтың «Кинйә» романына мәҡәләгеҙ. Әйтергә кәрәк, был романға күп күҙәтеүҙәр булғандыр. Һеҙҙеке нимә менән айырыла? Теге яки был күҙәтеүҙәрҙә мин дә әйтеп киткеләнем Ғәли Ибраһимовтың трилогияһына бәйле. Сөнки беҙҙең тарихи, беҙҙең башҡорттоң тарихы бай. Шундайҙағы һәр бер... Үҙебеҙ ҙә тарихи әҫәрҙәрҙе яратабыҙ. Эйе, шуға бәйле беҙҙең күп кенә яҙыусылар мөрәжәғәт итә был жанрға, тарихи прозаға. Улар араһында беренселәрҙән булып тип әйтермен мин, Ғәли Ибраһимов бына иң төплө тарихи трилогия яҙған авторҙарыбыҙҙың береһе тип әйтермен мин. Берәгәйлеһе тип әйтермен мин. Бөгөн аны бына үтә алған, бына ошо тип әйтеүе лә хатта минең өсөн ҡыйын. Әлбиттә, бына Ноғман ағай Мусиндың «Алдар батыр» тураһында бар романы. Ул берҙән роман, трилогия түгел. Икенсенән, әлбиттә, ул саҡына икенсе йүнәлештә. Уны тарихи шәхес булараҡ башҡа яҡтан әйтәйек. Ғәли ағайҙың бына шул телде, шул осорҙың телен һәм төпсөрләп өйрәнеү документтарҙы, бына шуларҙы бергә уҡмаштырып, иҫ китмәле, 12-нсе быуаттың иҫ китмәле картинаһын тыуҙырған һәм шәхесте асалған. Ни өсөн? Кинйә Арсланов, тап Кинйә Арсланов булып шәхес булараҡ етешә алған. Ул аның атаһына ла әйтәйек, атаһының да портретын тыуҙыра һәм атаһының да шул уҡ Алдар батыр кимәлендәге шәхес булыуын асып һала. Һәм бына шундай солғанышта Алдар батырҙың тап шундай шәхес булыуына бер ниндәй дә шикләнеү ҡалмай. Бына ошондай солғанышта башҡорттың шундай теге шәхесе күтәрелеүе үҙенән үҙе тәбиғи икәненә инанаһың. Бына ошоно ул художестволы итеп асалған. Бер яҡтан ул документаль яҡтан тарихи дөрөҫлөккә хыянат итмәй. Икенсе яҡтан художестволы дөрөҫлөк дигән нәмә бар. Художестволы дөрөҫлөк унда ярылып ята. Ул бит бөтә документтар буйынса ла ул статист түгел яҙыусы. Һәм ошо яғынан һеҙгә был яҙыусы ҡыҙыҡлы булды? Эйе, ҡыҙыҡлы булды. Мин шуға руссаһын махсус уҡыным, руссаһын да, башҡортсаһын да уҡып сыҡтым трилогияның һәм бына Бельские просториға, бына аның февраль номерында, бына яңы ғына мин үҙемдә ҡулға алдым. Февраль номерында аны баҫып сығарҙылар русса вариантын. Һәм тамашасыларыбыҙ бына ошо һандан, икенсе һандан алып уҡырға мөмкин шулай. Уҡый алалар, уҡый алалар. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, башҡорт әҙәбиәтенең бөгөнгө торошы тураһында шағир һәм журналист, тәнҡитсе, БДУ профессоры Фәнил Күзбәков үҙенең фекерҙәрен еткерҙе. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.